Hello guys, ani Facebook friends rokno jotono no good night. Tabuk hwnkha khe horni banta ang jinga mui songnani hinwi nai jinga no ribi ribi khe helebwi tongo, bono hwnkhe kisa kwran mane baja system khai songnai. Hwnkhe obo mane ang tabuk helebwi tongo, kaisa tongkhe helebai ano. Ani jinga helepmani paikha, tabuk hwnkhe ang twi bai suwi tongo, mane o suya hwnkha khe bisingo kachara hajingsa rok tong belai khe, tabuk ang bono twi bai kaham khe suwi nai. Piyango khe lukhlaiwi mui songnani bagwi ready. Obono tabuk kaham khe sunai bono ang twi sebwi piyango khe chehra dono ang beraui rwnai. Abo hai khe suinai piyango beraui tongo ang. Obo hwnkhe muiyo je je majon nangmani jotono ready khaijak, pejorok berama rok jotono swnamjak. Tabuk hwnkha khe karai kutungo thok khiklai tongo, thok tungkha hwnkha khe pejorokno kisa fry khainai thogo, tabuk khe thok tungya kho. Tabuk hwnkha khe thok kutungo berma bo kisa baja khainai haino ah jaga o mix khainai, kolwi nai berma bo rwui nai. Tabuk khe pejor jotono fry wngkha, hwnkhe ang ta jinga rakjakno mo karai kutungo rwi tongo. Jotono tabuk mix khainai taisa, pura je mosla to ek logi rwbaikha, tabuk berma mix khaibainai taisa sorop khulobwi rwphinai bono ang tabuk. Tabuk khe tei sorop phegwi kolwi nai, kolnai bono tabuk bini sakni bwtwi nokhorjak tabuk. Bini sakni bwtwi no jotono phran khibainai bono kisa mane fry baja system khe chanai bono. Bo ta khe mota moti tei rankha bwtwi. Tabuk hwnkhe finally chini jinga mui songmani mwnwi paikha. Friends, ang ani mui songmani thura thokno thokya norok ano comment khai sabai jotono no good night friends.